L'ombre qui avait peur du noir. Dans une petite maison au bord d'un champ de coquelicots vivait un garçon nommé Milo. Il avait 7 ans, des joues rondes et un rire qui sonnait comme une cloche. Mais chaque soir, quand la lumière s'éteignait, Milo frissonnait. Il n'avait pas peur des monstres. Il avait peur de son ombre. Son ombre était différente des autres. Elle se décrochait parfois du sol, s'étirait, tremblait et disparaissait quand le noir tombait. Milo essayait de la retenir avec ses mains, mais elle glissait entre ses doigts comme une brume. « Pourquoi tu t'enfuis » murmurait-il. L'ombre ne répondait jamais. Un soir, la lampe de sa chambre s'éteignit d'un coup, et Milo sentit son cœur battre très fort. Il chercha son ombre sur le mur, mais il n'y en avait plus. Seulement la nuit, immense et silencieuse. Alors, pour la première fois, il appela tout bas. « Ombre, tu es là ?» Une voix douce lui répondit. « Je suis là, Milo, mais j'ai peur. » Milo sursauta. C'était bien elle, sa propre ombre. Elle tremblait, recroquevillée dans un coin du mur. « Tu as peur du noir » demanda le garçon étonné. « Oui, dit-elle. Quand tout devient sombre, je disparais, et ça, c'est ma plus grande peur. » Milo réfléchit. Si même son ombre avait peur, alors peut-être qu'il n'était pas le seul à trembler la nuit. « Je vais t'aider, dit-il en se levant. On va apprivoiser le noir, toi et moi. L'ombre leva timidement la tête. Comment ? Milo sourit. En cherchant la lumière cachée dans la nuit. Il alluma sa petite lampe de poche, celle en forme d'étoile. Regarde, dit-il. Quand j'éclaire, tu réapparais. Le noir ne te fait pas disparaître, il te cache juste un instant. L'ombre s'approcha. Vraiment ? Oui, répondit Milo. Tu existes même quand je ne te vois pas, c'est juste que je ferme trop fort les yeux. Cette nuit-là, Milo décida de suivre son ombre. Elle s'allongeait devant lui, légère et hésitante. Ensemble, ils traversèrent Crodias la chambre, passèrent lassament la porte et descendirent les escaliers. Le noir semblait respirer autour d'eux, mais avec la lampe étoile, il devenait doux, presque tiède. Dans le salon, tout dormait. Les coussins, les livres, la pendule. Même le chat roulé en boule ronronnait comme une chanson. « Tu vois » dit Milo. « La nuit, tout le monde se repose. Le noir, c'est juste le temps où la maison ferme les yeux. » L'ombre hocha la tête. « Alors, il n'est pas méchant ?» Non, il rêve lui aussi. Sur le mur, un grand miroir reflétait un peu de lumière. Milo s'y regarda et vit quelque chose d'étrange. Son reflet souriait, mais l'ombre dans le miroir avait des yeux. « Je peux te voir vraiment, » dit Milo émerveillé. « Tu es belle comme une tache de lune. » L'ombre rougit. Si tant est qu'une ombre puisse rougir. Ils continuèrent leur aventure. Dans le couloir, le parquet grinçait à chaque pas. L'ombre se serra contre Milo. « Ce bruit » dit-elle. « C'est le bois qui parle, » répondit-il. « Il raconte qu'il a porté nos pas toute la journée. » L'ombre sourit timidement. « Alors le noir, c'est plein d'histoires ?» Oui, il suffit d'écouter. En haut des escaliers, une porte grinça. Milo hésita. Là-haut, c'est le grenier. Maman dit que c'est rempli de poussière et de souvenirs. L'ombre trembla. Et s'il y a des fantômes ? Peut-être, dit Milo, mais peut-être qu'ils sont gentils. Il poussa la porte doucement. Le grenier était sombre, mais pas effrayant. Des rayons de lune passaient à travers les fentes du toit. Des coffres anciens dormaient, couverts de toiles d'araignée. Milo leva sa lampe. La lumière se refléta sur des bocaux pleins de lucioles endormies. « Des étoiles capturées !» s'écria-t-il. « Regarde, ombre, elles ne brillent que dans le noir. » L'ombre s'approcha d'un bocal et le caressa du bout de sa main sombre. Les lucioles s'éveillèrent et illuminèrent le grenier. « Oh » souffla-t-elle. « Le noir, c'est juste la toile où les lumières s'allument. »« Exactement, » dit Milo. « Sans nuit, il n'y aurait pas d'étoiles. » Un petit souffle entra par la fenêtre cassée. Il fit bouger les poussières d'argent qui flottaient comme de petites comètes. Milo ferma les yeux. « Tu entends ?»« Oui, » dit l'ombre. « C'est beau. C'est le vent qui raconte la nuit. » Ensemble, ils restèrent essoirs là, écoutant le silence briller. Dans un vieux coffre, Milo trouva une lampe à huile. Dessus, un nom gravé « Papou ». C'était celle de son grand-père. Il disait toujours, murmura Milo, que le courage, c'est juste la lumière qu'on garde à l'intérieur. L'ombre s'assit près de lui. « Alors toi, tu es plein de lumière, Milo. » Les lucioles les raccompagnèrent jusqu'à la porte. Dehors, la maison semblait respirer doucement. Le noir n'était plus lourd, il était vivant. En montant l'escalier, l'ombre chantonnait. Milo riait.
Tu vois, maintenant, c'est toi qui fais de la lumière. De retour dans sa chambre, Milo posa sa lampe étoile sur la table. Bonne nuit, Ombre, dit-il. Bonne nuit, Milo, répondit-elle. Et si tu as peur, regarde dans ton cœur. Il y a toujours une lampe là-dedans. Milo ferma les yeux, apaisé. Cette nuit-là, il rêva qu'il volait au-dessus de la maison, son ombre courant derrière lui comme un cerf-volant. Ensemble, ils traversèrent le ciel, allumant les étoiles une à une. Chaque rire faisait naître une constellation. Quand il se réveilla, le soleil dessinait son ombre sur le mur. Bonjour, ombre, dit-il en s'étirant. Tu n'as plus peur? Non, répondit-elle en s'étirant aussi, parce que tu m'as appris que même dans la nuit, il y a toujours un peu de jour. Ce jour-là, Milo n'eut plus jamais peur du noir. Chaque soir, avant de s'endormir, il soufflait sur sa lampe étoile et murmurait « Merci, nuit, de me montrer où brille la lumière ». Et dans le silence doux de sa chambre, son ombre souriait.